¿Cómo borrar los códigos de error en una lavadora Whirlpool? Lo primero que vamos a hacer es entrar al modo de servicio. Ya en otros videos le enseñé cómo entrar al modo de servicio. Y una vez adentro nos va a aparecer en el display los códigos de error que presenta nuestra lavadora. Aquí tenemos falla 5, error 1. Y para borrarlo vamos a recordar el orden en el que apretamos los botones para entrar al modo de servicio, y el que apretamos en tercer lugar lo vamos a dejar oprimido durante unos 5-10 segundos hasta que se oye una melodía y se ponga el display en ceros. Eso indica que ya se borraron los códigos de error y que podemos seguir usando la lavadora con normalidad. Recuerden, después de entrar al modo de servicio y de realizar algún diagnóstico o alguna operación, debemos de salir de él correctamente para evitar daños en nuestra tarjeta. Si les gustó el video, no olviden darle like, suscribirse y cualquier duda en los comentarios.